Horasa manginang, pajupang hitamu di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy pamorahok kita, di pangaradiota di jamita nanang si patol hasota, di partangyangan, songoni nang di jamita di hari Minggu, si ganuk Minggu. Di video nang patol hason nami tu hita, aka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita, di pangaradiota di jamita nanang si patol hasota di partangyangan jala turpuk ima nagabi epistel di hari Minggu ima na tersurat di buku ni sada Johannes bindu tulu ayat sada sahro di ayat itu surat sada Johannes bindu tulu ayat sada sahak ro di ayat pitu songono maridok disi ujahama dihita idahamuma godang ni haholongon na binda basa-basahon ni amai tu hita aitar goar do hita aka anak ni debata jala aka ido hita tutu dibaheni dang ditanda portibiok kita ai dang ditanda anggo ibana hamu akka holongan anak ni dewata do hita nuaing jaladang dope di patar manang nagabe aha hita sugut alai tabutu do anggodung patar ibana gabe suman mahita tu ibana ai idauta do rupana sadiri ganup na makirim songoni di ibana di parbadiai madirina songon ibana na badiai pangalau si do ganup namar dosa ai pangalau sion do dosai di boto hamudo na membuat akka dosata do ibana umbain naro dang adong dosa anggo di bagasan ibana nasa namian di ibana dang mardosa ganup si pardosa dang dung di ida jala dang ditadai ibana hamu akka anaha unang di pauto-oto halak kamu siulahon hati goran ido natigor songon ibana natigori ima sahakna amang inang duktakas hujaha hami turpuhon na parculu di pikiran nami molo dung matoras manang tang ha porsiauni songon sada hauna belga naung marurat bagas tuturu maol mai rupak baenon ni alugu manang udan haba-haba ala takas nunga matoras jala marurat tuturu jala nunga margogos itu tu imana mengadopi akka hamaulon manang mengadopi akka haba-haba nang alugu na gugu ima gambaran ni haporsiaon nang matoras nang tang istilahnya Apostol Paulus sudah menjadi Kristen makanan keras tang susu be. Alai di konteks ni surat ni si Johannes na parjoloon dang dope matoras ha porsiao ni di tonga-tonga ni akka naung porsea na baru porsea di Tuhata Jesus Kristus naung porsea di barita nauli dang dope tardok marurat bagas dang tardok dope tang ha porsion di nasida alai idope mamuka nasida porsea na laho tubu dope ha porsioni asalam lambalga dang tang dope dang tugu dope ha porsioni nasida alani ido perlu ditampor tabori asa unang talu nasida tu akkapoda haliluon nagodang ditiki dohot pangaleleyon dohot akka parukilon pangaleleyon na masa tu nasida alani naung porsea nasida di Kristus Jesus. Matsay godang ancaman ni adopan ni nasida ditiki alani maro surat ni Apostel Yohanneson manambur-namburi ha porsion nasida asa tugu na meyakinkan patuguhon ha porsion nasida naung sitongdo na pinilit ni nasida ima Kristus Jesus ala marhiteido takas tarida holong ni rohani debata di portibion jala Kristus Jesus do holong ni rohani debatana di leho tu portibion
asa gabe malua ganup jolma na porsea. Jala nunga gabe targoar be akka na porsiai songon anak ni debata. Songon anak ni debata naung sada rap doh debata. Debata ma na puna akka naung porsea marhiti Jesus Kristus. Jala idaon ya kana porsiai ma naung takas do holong ni rohani debata. Tu portibion. Tugasnya kana porsiai ma laho manondangi portibion marhiti akka ulaon na dengan parange na hombar tulomo ni rohani debata. Jadi napa duahon guarni minggu ta ima misericordias domini gok asini rohani debata do portibion di akana porsea. Alai tugasnya kana porsea mamuse manondangi portibion manang manggohi portibion marhite asi dohot holong ni rohani debata na tarida marhite-hite nguluni akka na porsiai. Jadi dengan identitas baru, dengan gelar anak-anak Tuhan, akka anak ni debata, akka anak haholongan, gabe duta holong ni rohama tu portibion, nak pegodang paraloan alana dang ditanda portibion, akka na porsiai, songoni dang ditanda portibion, ibana na rolahu paluahon portibion, hita pe akanong porsia di bana patad dahol notta madirita tu portibion ay nagugudu haguguon ni portibion laho mandopang dohot manegai ha porsiaon nasitongi di bagasan Yesus Kristus alani ima ikon taluhonotta do ikot taluhonon yak kana porsia do portibion patad dahonon yak kana porsia do dirina tu portibion gohan yak kana porsia ma portibion marhite asi do holong ni rohani debata menjadi duta kasih duta holong ni roha ainunga anak haholongon. Jadi sude portibion disondangi asi do holong ni rohani debata ima dia kana porsia alai di naso porsia tugas nyaka na porsia ima patad dahon tu nasida ima holong ni roha ni debata. Atong ikon jagaon niya kana porsia ima dirina. Napatuluhon di turpuk tahun. Perbadiaan nama dirina. Dalam artian dang ibana nama perbadiai dirina. Dak kita mensucikan diri alai bonlomiak kita di bagasan ibana. Gabe songon nabadia mahita ala badia do tu hatta debata. Ide benar paling dangiota, paling dangian ha porsiaon, bindu, patuluhon, au porsia diton di perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria ni halak Kristen akka nabadia, jot di halupahon akka hita na porsiaon, naung di perbadiai do hita di bagasan Kristus Yesus, si patalupa hita di si, gabedang terkontrol ulauta, parulauta, pambahenata, di lingkaran kesucian habadiaoni ala lupa hita naung di perbadiai hita. Atong di bagasan ibana, di bagasan Yesus Kristus nunga di perbadiai hita. Atong jagaut tama ngoluta. Status ta. Iko jagaut tama haanahoni. Anak haholongani. Gabi borhat mahita tu portibion patuduhon jalamambuan haholongoni. Marhiti parange na denggan nani halomohon ni rohani debata. Na mangihut musia di turpuk tahun. Di tonga-tonga ni hamaulonido ditantang akana porsea naman caha surat ni si Johanneson laho patuduhon dirina. Selalu kita ingat apabila untuk menguji kualitas seseorang tentunya mereka harus diperhadapkan dengan tantangan, dengan kesusahan, dengan berbagai banyak hal yang tidak mudah. Untuk kemudian kita dapat melihat ketulusan ataupun melihat ketangguhan ataupun melihat kualitas seseorang. Sebab bila bukan oleh penderitaan, bila bukan oleh kesusahan, terkadang mudah saja menghadapi kehidupan. Seseorang bisa menampilkan sepertinya karakter yang sungguh-sungguh baik, pribadi yang baik, yang luar biasa. Tetapi bila diperhadapkan dengan tantangan, terkadang orang tidak menghasilkan atau tidak menampilkan potensi terbaik dari dirinya. Atau malah dia menjadi down oleh karena berbagai banyak tantangan. Di konteks ni surat ni Johanneson, di tengah-tengah ni hamaulonido,
jo nasida membuktikan diri. Lahu patuduhon akan nang badiado nasida di bagasan Yesus Kristus. Akan nang porsiado nasida. Imam Musa siwanot tadi jamita di tonga-tonga ni tantangan zaman sonari akka hamolon unpredictable daktar duga daktar boto songon dia akan masa jala hamolon tantangan godaan ajaran di sima hita ditantang gabe patuduhon holong ni rohani di bata di sima hita ditantang membuktikan diri songon akan naung jino ni di bata asa borhat manggohi pertibion lohot patuduhon dohot holong ni rohan di bata marhite-hite ngolu na badia ngolu na gok holong ni roha ngolu na somak kalomohon akka pargabuson dohot ngolu na dausian dosa molo lam solhot jalamian hita di bagasan ibana gudang hamaulon di ngolu ya benar banyak kesusahan ekonomi dan lain-lain iya benar tapi di tengah-tengah itu kita ditantang untuk terus hidup sebagai anak-anak Allah. Akka anak ni debata na tong gomos maniop debata songon ama parholong ni roha asa mangulu di bagasan holong ni roha. Ima akka pikiran nami amangin nang anggiat boy mangurupi hita.